Om Swastiastu. Bih, jeg ramé pesan semeton titiang mriki. Punapi gatrané niki? Enak, nggih? Inggih, mriki dumun mriki, nampekin ja malinggih, ajaka ja masatua. Seneng, seneng mirengang satua? Inggih, yén seneng, mangkin tiang jagi masatua. Satuan titiangé unduk Mén Sugih tekén Mén Tiwas. Pirengang nggih? Nggih. Kéné koné satuané. Ada koné katuturan satua, Mén Sugih tekén Mén Tiwas. Mén Sugih ento buka adané. Men, kénkén semeton yén Mén Sugih, kénkén? Kénkén? Nggih, patut. Sugih. Liu ngelah pipis, liu ngelah arta brana. Kéwala solahné jeling, iri ati tur buleg tekén anak lacur. Yén I Mén Tiwas melénan tekén Mén Sugih, Mén Tiwas ento buka adané, ia tiwas pesan. Dadi rasa ajeng sawai-wai dogén ia suba kuangan. Kéwala solahné melah pesan. Demen nulungin anak lén tur tresna asih ring sarwa mauripé. Kacerita jani, sedek dina anu, Mén Tiwas lakar nyakan di paoné, kéwala ia tuara telah api. Lantas, Mén Tiwas majalan ka umahné Mén Sugih lakar ngidih api. Neked di umahné Mén Sugih, Mén Tiwas mamunyi, kéné koné munyiné. Mbok, Mbok Sugih, Mbok. Masaut lantas Mén Sugih. Aduh, nyén konéné semengan suba kauh-kauh. Mén Sugih buka mara bangun, lantas ia majalan ka sisi nyajagin nyén. "Eh, Nyai Mén Tiwas, ituni Nyai ngidih saang tekén apin icangé, jani uliang api tekén saang icangé to." Lantas saangné Mén Tiwas apesa gedé koné abana tekén Mén Sugih. Sedek pesan kenehné Mén Tiwas ngenehang kudukné buka gending. Kacerita, buin maniné, Mén Tiwas tundéna ibung padi tekén Mén Sugih. Lamun nyak koné Mén Tiwas ngudukang padi, lakar upahina baas tuang concong tekén Mén Sugih. Nah, lantas koné Mén Tiwas nebukang padiné Mén Sugih, lantas ia ngupahina baas tuang concong. Maénggalan, Mén Tiwas mulih lakar nyakan, sawiréh basangné suba seduk. Kacerita jani, Mén Sugih buin koné nyéngség baas jumahné. Mimih Déwa Ratu jeg bakal tama koné latah buin dadua. Pigedeg pesan atiné Mén Sugih. Maénggalan ia jalan ka umahné Mén Tiwas, neked ditu laut ia mamunyi. "Eh, Nyai Mén Tiwas, sajan Nyai tusing bisa magaé, ené icang maan latah buin dadua, jani uliang baas icang ento. Yén suba baas ento majalan, ento suba baé amun bisa." Kéto koné munyiné Mén Sugih. Lantas baas ané suba makelo lebeng, kayang ka payungé koné abana mulih tekén Mén Sugih. Pianakné Mén Tiwas ngeling naanang basangné seduk. Sebet, sebet pesan kenehné Mén Tiwas ngenehang undukné kalara-lara buka kéto. Ditu lantas Mén Tiwas mapanganan. Apa saja Ratu, Ratu Ida Sang Hyang Widhi. Napi kaiwangan titiang, Ratu? Mangda dados jangma buka kéné, Ratu. Nunas pangampura duka iwangan titiang. Icén ja titiang pamargi, Ratu, icén titiang pamargi. Sané becik ring uripan titiang. Kéto koné Mén Tiwas maseselan, ngenehang undukné kalara-lara buka kéto. Kacerita buin maniné, Mén Tiwas luas ka alasé ngalih saang tekén paku. Sedek iteha Mén Tiwas ngalih saang tekén paku, saget ada koné Sang Kidang maakin Mén Tiwas tur mamunyi. Nang neng nang, nang neng nang, nang neng nang, nang neng nang. Eh, Mén Tiwas! Krasak-krasak, apa ngalih ditu? Masaut lantas Mén Tiwas. Tiang ngrereh paku tekén saang nika, Jero Kidang. Buin lantas kidang ento mamunyi. Anggon ngudiang ngalih paku tekén saang, Mén Tiwas? Masaut lantas Mén Tiwas. Jagi anggén tiang juga nika Jero Kidang, sané lakar ngadep tiang nika ka pekon. Lantas Jero Kidang ngomong, "Nah, nah, Mén Tiwas, yén nyai nyak nyeluk jit nirané, lakar ada bebaang nira tekén nyai. Nah, nah, seluk, seluk jit nirané." Suba lantas kéto, nyak koné Mén Tiwas nyeluk jit kidangé ento. Mara jelék bangun limané, ketemu, cek suba baan misi mas-masan, misi selaka. Pikendel pisan atiné Mén Tiwas, mara koné buin, saget sang kidangé ento suba ilang. Ditu lantas Mén Tiwas matimpuh ngaturang suksma ring Ida Sang Hyang Widhi. Suksma Ida Sang Hyang Widhi antuk priksa puniki. Suksma. Suba lantas kéto, Mén Tiwas majalan ka Pantai Emas, lakar ngaé buntung, ngaé gelang, ngaé kalung, miwah sané lain. Kacrita buin maniné, Mén Tiwas luas ka peken ngajak pianak. Tepuk ibu koné tekén Mén Sugih, pianakné Mén Tiwas mapangaku bungah. Jelak-jelik matané Mén Sugih niwasin pianakné Mén Tiwas. Lantas Mén Sugih mamunyi, "Eh, eh, eh, Nyai Mén Tiwas. Dija Nyai mas-masan liu kéto? Dija Nyai ngemaling? Orahang tekén icang, dija Nyai ngemaling?" Masaut lantas Mén Tiwas, "Mimi, Mbok, Mbok Sugih, tiang tuara ja ngemaling, Mbok. Dibi tiang luas ka alasé ngalih saang tekén bangku, Mbok. Saget ada sang kidang teka mangkin tiang, tundéna lantas tiang nyeluk. Cek mara seluk tiang, suba baan liman tiangé misi emas tekén selaka, Mbok." Mara dingeh kéto munyiné Mén Tiwas, pimenanan Mén Sugih mulih ka umahné. Masih lantas nganggon pangango daki, sarwa uwék, mapi-mapi demen lacur. Ménggalan Mén Sugih majalan lantas ka alasé ngalih saang tekén paku. Krasak-krosok Mén Sugih ngalih saang tekén paku, saget buin ada sang kidang teka tur mamunyi, "Nang ning nang, nang ning nang, nang ning nang, nang ning nang. Ané entong krasak-krosok." Masaut lantas Mén Sugih, "Kéné koné